Halo teman-teman, selamat datang di channel Info Gadget. Kembali lagi bersama aku ya. Nah hari ini nih teman-teman, aku bakalan kasih tahu teman-teman di rumah bagaimana cara memunculkan personal hotspot di iPhone. Mungkin banyak banget ya teman-teman di rumah yang masih pemula banget menggunakan iPhone. Terus teman kalian, teman sehati kalian itu lagi butuh tetheringan. Jadi caranya itu gampang banget. Di sini udah kelihatan ya kalau aku itu udah ada hotspot pribadinya. Jadi kalian bisa ikuti langkah-langkah aku. Caranya itu gampang banget. Kita hanya masuk ke dalam aplikasi pengaturan. Nah, aplikasi pengaturan, terus kalian lihat ini kan sudah ada hotspotnya. Bagaimana sih cara kita memunculkan tanda seperti ini? Jadi kalian langsung aja beranjak ke bagian seluler. Dan seperti ini kalian bisa langsung aja jaringan data seluler. Ini ada data seluler, pengaturan LTE, MMS, dan juga hotspot pribadi. Pastikan hotspot pribadi kalian itu ada tulisan ya, internet. Internet seperti ini, dan kalau udah kita langsung aja keluar. Nah ini otomatis kan gak ada ya. Nah gimana cara memunculkannya? Tadi aku lagi nyoba buat ilangin dulu. Kalian langsung aja ke seluler, terus masukkan data selulernya. Kita ketikin di sini internet ya. Ulangi lagi aja, internet seperti ini. Langsung kita keluar, dan nanti hotspot pribadinya bakalan langsung muncul. Jadi caranya segampang itu ya teman-teman. Atau mungkin kalian mau menggunakan aplikasi tambahan, bisa banget. Kalian bisa cari melalui aplikasi Safari ataupun App Store ya. Tapi menurut aku kalian mending menggunakan cara yang gampang ini. Dan tentunya di sini sudah nyala ya, untuk hotspotnya sudah ada, hotspot pribadi mati. Kalian langsung aja buat nyalain, nanti otomatis ya kalian bisa berbagi kuota internet bersama teman Android kalian. Nah, tunggu apa lagi? Langsung saja coba ya. Dan buat teman-teman di rumah, jangan lupa untuk like, komen, dan juga subscribe channel YouTube Info Gadget. Nah, pasti kalian akan mendapatkan video terbaru. Sampai jumpa di video selanjutnya ya. Dadah teman-teman.